שלומכם? ערב טוב, לילה טוב, בוקר טוב, כל אחד לפי אזור הזמן שלו. אהלן ווינטר סנואו, ברוך הבא לפרק שלנו. פרק, מה אנחנו היום? 9. וואו, מלא פרקים, מלא פרקים. בוא נתחיל. אנחנו בלונדון, מלחמת העולם הראשונה, 1918. דוקטור רייד קוראים לנו. אנחנו רופאים, רופא. התעוררנו פתאום, גילינו שאנחנו מתים. נשכנו מישהי, כי יש לנו תאווה לדם. הסתבר לנו שזאת אחותנו, מעשה. ושאנחנו לא לבד בעולם המפלצות, העולם מלא במפלצות. אוקיי, אז לפי הסיפור אנחנו צריכים למצוא את שון המפטון באיסט אנד דוקס. יש פה חבר חדש. אפשר לצאת מפה מהר. או ללכת להציל את סמואל בבית הקברות כאן. מה יותר קרוב? זה או סמואל, או כאן יש לנו איבנט. איבנט זה אומר שיש איזה מישהו שהפך להיות מפלצת ואנחנו צריכים לנסות להרוג אותו. בואו ננסה להתחיל באיבנט ונראה לאן זה מתפתח. אנחנו כבר ברמה 15, וואו, אנחנו ממש ומפירים רציניים ביותר. יהיה לנו יותר קל לנצח את המפלצות, אז בואו נלך לנסות למצוא את המפלצת הראשונה. הופ, קפיצה. אז כדי למצוא את המפלצת הראשונה, האיבנט נמצא פה איפשהו על המזח, אם אני הבנתי נכון. בואו נראה. גם בהמשך, אבל לא פה. יש פה משהו שאפשר למצוא אותו אחרי שכבר ראינו פה. אנחנו עדיין רחוקים. פה כלום. מצב הדם שלנו כמעט מלא. אולי נאכל איזה עכבר או שניים. נראה לי שזה פה. לגמרי פה. אוקיי. אז זה בטח פה בפנים. ווינטר סנואו, תחזיק לי אצבעות. קרב הראשון של הערב. יש לנו 3 סרומים של חיים, 3 סרומים של דם. זה מספיק בשביל להציל את עצמנו. אנחנו רמה 15, זה צריך להספיק לנו כדי להחזיק מעמד. וואה, משהו פה שפך הרבה דם. אין שום דבר בתוך המגזין. פה לא היה כלום. אני שומע את הרעש. מה זה? עשינו סיבוב. הנה הוא. איזה רמה הוא? 6, קטן עלינו. מת לגמרי. אוקיי. מי זה?
האבנט, איפה התיק שלו? הנה התיק שלו. אוקיי. איפה האבנט? האבנט לא פה. האבנט כנראה למעלה. אם אנחנו מסתובבים ולא מצאנו כלום. אז אין מה לחפש פה כל כך. בואו ננסה למצוא את הדרך החוצה בחזרה. למלא קצת דם. תמיד טוב שנהיה מלאים בדם. נו. האבנט לא כאן, כנראה ברחוב, אבל כאן. כן. אגב, אבנטים, אתמול תהיתי האם האבנטים יישארו גם אחרי שאני הולך לישון, וכן, הם נשארים, שזה מצוין. אז כאן יש לנו עלייה למעלה. אוקיי. מגיעים. דלת סגורה. אנחנו ממש ליד האבנט. הוא כאן איפשהו. מעניין. צריך לחפש אותו כנראה. למעלה אולי? יש מוזיקה. הופה! אכל אותו מהר. ממש אכזרים אחרים. אבל גם אני אכזרי. אוקיי, התיק שלך אצלי. הלוט השתפר אני רואה, במקום לקבל 2 ברגים מקבלים 4. זה מצוין. עוד תיק. איפה התיק של הבחור שהיה כאן? הנה. כן. אבל האבנט איננו. זה לא היה אבנט. אולי מצד שני. אנחנו נמשיך לחפש. יש להם את העביר הזה. העביר הוא ברמה 17. והשני 16. רואה אותי? Sorry, sir, no admittance. תינק. Crawl back to the hell that spawned you. He's been bent.
חזקים, אבל לא מדי. יפה. לא, אין לזה תיק. אפשר לקחת לו משהו. מי זה? מי אתה? יש לך תיק? לא נפל לו התיק. אוקיי. זה חנות של צלחות. יפה. מה יש פה? דוכן עיתונים. He's spotted! Watch out, boys! זה מאיפה אני אומר? משמה? או. אפשר לטפס לבניין גבוה. It seems the Priwen are redoubling their patrols in the district. I must be more careful. אוקיי. אחד הבחנה. מה זה פה? חדר. זה קרוב. אבל זה לא אירוע. זה אומר. מוזר, מוזר, מוזר. למה? זה בית חולים, לא? גינה. אז שוב אזור הבית חולים. כאן אפשר לרוץ. שוב האזור. unknown event happened. אוקיי. בכל זאת כאן. או למעלה. משהו קרה כאן. בכל זאת זה מתחת לאדמה. אהלן מיכאל, מה שלומך? ואתה בול בזמן, אנחנו מחפשים איבנט שמשום מה מתקשים למצוא אותו. לא, היינו כאן, זה לא כאן. ממש לא כאן. זה אומר. טוב. נמשיך במישנס של הסטורי. נגיע לשון המפטון, שהוא נמצא כאן. בשביל זה צריך להגיע לכאן.
מפלץ. אפשר לעבור לצד שני פה? אפשר. אוקיי. יפה. מה המצב באזור? לדוקטור יש עייפות, חבל שלא הלכנו למצוא אותו קודם. נמצא אותו אחר כך. עייפות, עייפות, עייפות. כמה תרופות לעייפות יש לנו? איפה התיק? יש לנו 5, זה מספיק. כן. ווסט בגדול. גריפין. איזה רמה הוא? 16. אנחנו יכולים לאכול אותו אם אנחנו רוצים. יכולים לאכול אותו. בטח נראה, אנחנו רמה 15. בוא נאכל את הגריפין הזה. בשבילו. אוקיי. אין לו תיק? אין לו תיק. אין לו תיק, הוא הוריד לי חיים ושתה לי את כל הדם. 10 ברגים, וואו. איזה הצינור הזה. תיק. רמז. דוקטור סטריקלנד's ליסט. Opium is one of the main ingredients.
אוקיי, גיליתי. קרא לסטריקלנד. Of Strickland's medication. Never a good move. אוקיי, אנחנו קרובים לרכבת. אופה, אפשר להיכנס? לא. יש פה עוד משהו? קומה שנייה? לא. צפון, מערב, דרום. נכנסתי לפה, אפשר ללכת ככה, בטוח שאפשר. הבית שלנו? לא. נרום. שלום. מי הוא יורה? You again. What do you want? Looking for Sean Hampton. Do you know where I can find Sean Hampton? I need to talk to him. The sad saint. Why on earth do you want to talk to him? He was one of my patients at the Pembroke Hospital. Oh, yeah. I heard the poor bastard had been abducted by some cunt. You better ask Tom Watts. He knows Sean Hampton well. Tom Watts. הוא בריא. איזה תום וואטס? נגבי, קוקס. הנה זה תום וואטס, הילד, אוקיי. זה שאיבדנו עליו רמז. סטלה פיש במנות, אפשר לאכול אותה. יש פה עוד אנשים שלא פגשנו בכלל. פה לא נפתח כלום, ופה לא נפתח כלום. ביי. Goodbye, Mr. Digby. ביי, מיסטר דיגבי. אוקיי. נעבור לצד שני. שיש פה מעבר, וזה לא נראה שיש מעבר. כאן נעול.
Good evening, Miss Cox. Hello again. הלו. I'm looking for Mr. Sean Hampton. Do you know where I could find him? The sad saint? I heard he was mugged or something. Yes, he was. But he left hospital recently. You don't say. Well, I suppose it's good news for the homeless and the useless. Ask them, they must know something. לא עוזרת לי, אה? What can you... I'm a busy... Gang member... If you're in... יש עוד רמז לגביה. אפשר Can I לקנות see ממנה. what you have? As long as you have them. מה היא מוכרת? common handle, ואני צריך good handle. Dog's fault, they say. Then the gangs, the epidemics, everyone's throwing the blame. הנה הוא בטח פה. Mark my words, miss. These murders are the work of a vampire. A vampire? Whatever do you mean? Not a drop of blood left in his body. This is the work of a vampire. You'd best be off to your hunting then. For if the sewer dog is back, and hunting all these poor folk, he needs a catching. A sewer dog? What's it look like? It's an old story. A monster with daggers for teeth and icy claws. He comes of a sudden, nighttime, claiming innocence, then vanishes. Teeth? Claws? Murders by night? Your sewer dog is my business. He's the kind of prey I hunt, milady. Good evening, sir. Have you witnessed any suspicious activity or strange events recently? And what do you define as a strange event? More to the point, who are you? My name is Ichabod Throgmorton. Vampire hunter extraordinaire and warden of the East End. A vampire? Really? I know what you're thinking. I'm just another lunatic howling at the moon, but I'm not. The bloodsuckers exist, and they're close. Mr. Throgmorton, I'm Dr. Jonathan Reed. I'd like to hear more about these vampires. זה מצד ערפדים זה שהוא רואה אותנו עם הפרצוף המפחיד הזה ולא שואל אותנו כלום. אתם נראים כמו ערפדים בעצמכם. I'm looking for Sean Hampton. Can you help me, Mr. Throgmorton? The sad saint? He should be at his night asylum at this hour, but I cannot tell you how to find it, sorry. Really? Why is that? It's nothing personal, Doctor. I'm sure your intentions are good, but people who sleep there, they have plenty of reasons to hide. המצב הבריאות שלו, סבבה. המצב הארבע. I could make you tell me, but I respect your refusal. You really believe Sean is a saint, don't you? All I will say is this. Gossip has it that when he was a child, he was molested. By a priest of all people. Funny thing is, though, it only strengthened his faith. רמז על הבחור. שון המפטון. מה? בכלל לא דומה לעצמו. זה שון המפטון, הוא כרגע נעדר. זה ארצ'ר. איקבוד. איפה איקבוד? הנה איקבוד. אוקיי. Maybe at least you can tell me who could help me find him. Tell you what, go and chat with Tom Watts. He's a bartender and good judge of character. If he talks to you, then it's fine by me.
כן. Have you heard of the Guard of Priwen? Of course. They're dedicated hunters. A little militant for my taste, but they do let anyone join. אוקיי. So you hunt alone? That sounds risky. Vampires are just like every other predator. They hunt when they're hungry and follow certain patterns. It's just a matter of observation and patience. Were you ever tempted to join the Guard yourself? I did think about it, but I'm more of a silent hunter. They're more of a sanitary militia. אוקיי. נעוד. אוקיי. Goodbye. ביי. יש לנו פה, תום ווטס. Welcome back, Doctor. What can I do for you? מצבו בריא. יש לנו דברים מעולים עליו? כן. Tom, I need to find Sean Hampton as quickly as possible. I've been told you could help me. I heard the sad saint was recovering at Pembroke Hospital. Did he leave or something? The important thing is I find him quickly. Why not try his night asylum? He takes care of those who need a meal or a roof there. Where is it? It's in an old warehouse, northwest of here. Just follow the bank to the west and go north when you reach the end of the pier. I believe he returned to his flock. Can you confirm that? Oh, I bet you're right. Sean can't help but worry about the poor and sick. Oh, I guess it has something to do with what happened to him as a baby. Please, tell me. Well, I don't like to gossip, but I heard that the sad saint was abandoned as a baby in front of a Catholic orphanage in Dublin. That would explain his faith and need to help everyone. אוקיי. זהו, יש לנו את כל מה שצריך ואפשר לדעת על אדון שון המפטון, שמחזיק פה את כל המעגל. אבל הוא לא ברמה שלנו כרגע, אנחנו צריכים רמה 6 כדי לאכול אותו. פה מצב קריטיקל, אבל אין לנו מה לעשות עם זה, ופה סטייבל. יפה. אוקיי. Goodbye, Mr. Watts. אז אנחנו יודעים לאן ללכת. נכון? כן, כאן, יופי. כאן אפשר לעבור אם אני זוכר נכון. אנחנו צריכים ללכת מערבה. I should have offered a drink to the boy. Be he cursed or not, he's just another lost orphan. Okay. Andrew, what have you done? איפה המעבר? לא כאן. אוקיי. אז עברנו. יש פה מעבר. אוקיי, פה. Find Sean Hampton. שיט, תראו מה אוכל שם. איש זאב קטן. כמה יש? It's elite! Kill it! אאוץ'.
נו באמת. קיריוס טיווי, אהלן. כמה אני? אני בן 45. כמה אני נראה? דם. מי הורים פה? אין הם יהרגו אותו. נתחמק לי בינתיים. Seems like the guard of Prewan is on Shorthampton's trail. אלה יורים אש. דם ואש ותמרות עשן. מה אני יכול לעשות נגד האש? האם אני לא מספיק חזק כדי להגיע לכאן? רק את כולם. זה לא אמור להיגמר ככה. איי איי איי. אפשר לקפץ פה. זהו, חיסל אותם. יורים בו. הלאה. מריח אותי?
בוא יש לך אומץ. מה הוא מחלים? אאו. היי. איפה? כדורים, כדורים, כדורים. זה אחורה. צריך דרום. דם. שם מישהו. שלא רואים אותו, אנחנו לא יודעים. אוקיי, 16. שניהם 16? שניהם 16. אוקיי, אז הם פה. מכות או רובים? מכות. ננסה להתגנב.
מדי בשבילי 4. לא יכול עליהם. יש להם אש, יש להם את הגז. לעשות להם. אם אני יכול לשדרג. לא, אין לי גוד הנדל. יש 82, 30 סטמינה, 27 סטמינה. לקחת סיקל כזה ואקדח שוטגן. אפשר? רגע. האם אני יכול לעשות כזה דבר? וכזה. ואז איך אני תוקף עם הסקונדרי. איפה אודיו גיימפליי, קייביינד, Z עושה סוויץ' Z ו-C. נחזור רגע לבית להתכונן. אני יכול לעבור מכאן. צפונה. זה לא צפונה, זה צפונה. אפשר לרדת מכאן. זה לא ממש עוזר לי. קצת שני.
אוי! צריך להיות קצת יותר נחוש. תאכל אותם. זהו. עוד יורה. איפה? ברחו החוצה. אוקיי. הם יהרגו אותו, או הוא יהרוג אותם. הדלת נסגרה מאחוריי? לא! והוא לא נכנס לפה בשביל לעזור לי. נשמע הוא קיים בכלל. נסגרה הדלת.
צריך לסרטה. לא ניסיתי לעשות זה. Another disgusting. Get in weapons ready. Your man. I'll send you to hell. Burn it, boy. I'll put it in you. Die, beast. לא עובד. אולי אקדח רגיל. למרות שאקדח רגיל לא עושה יותר מדי נזק. מה נעשה? אוקיי. יש 317 דמג', וואו, זה הבדל עצום. hideout. hideout פה עכשיו. Lead spotted! Watch out, boys! I'll kill you! Snap it! Die, baby! Burn it, boys! Die, Burley! אוקיי, לפחות הצלחתי להרוג אחד. אוקיי. אפשר להפוך את הנשקים, אפשר שיהיה לי אקדח באצבע שמאל. Another disgusting gore did it, don't you think? I don't think so. Wounds and cleanliness. The freaking vampire will. I can't say, but whatever did this carefully avoided the archers. We had found ourselves a bloody archers.
Crush the leech, boys! Die, vermin! Burn it, boys! יותר כדורים. איי איי איי. מי נשאר איתנו פה? מיכאל. אבירן. אהרוני. טוב. אין לנו מה להיות פה יותר. לא חזקים מספיק. Andrew, what have you done? You should have talked to me. איזה? Good evening, sir. I'm amazed you made it back to the docks alone. Well, I could say the same about you, young man. More to the point, who the hell are you? I'm Dr. Jonathan Reed. And I am Archer Woodlead. Please excuse my assertiveness. I often forget I'm just an old prune. Do you need my medical attention, sir? I'm as fit as an old dog given the circumstances. Sean Hampton, אנחנו יודעים איפה הוא. I'm looking for a man named Sean Hampton. Can you help me? The sad saint. Even when he was young, his faith and dedication were inspiring. A beacon even, if I may say so. Interesting. But have you spoken to him recently? I spoke with him about my missing son a few days ago. I've not seen him since he was attacked by some drunkard and left the vicinity. What can you... People used to feel so... Missing the good old days, are you not? Trust me, son. The longer you live, the less meaning your existence will have. You need to remember the days you still had beliefs. And what about the gangs? Back in my day, people trusted the wet boot boys. We looked out for the docks and its families. Nowadays, they're just a bunch of greedy fuckers. You were a gang member? I was their leader for... Okay. Time, believe it or not. Now these bastards act like I'm nothing. Not one of them. They owe me some damn respect. Fair. If you were such a respected figure, surely you have many interesting stories about this part of town. You bet I do, but make no mistake. I'm no rat, sir. Some secrets are best left buried. Okay. Who would you trust around here? The owner of the Turquoise Turtle's a decent fella. Tom's his name. Sean Hampton's all right too. Don't particularly share his religious views. He's quite devout if you catch my meaning. Do you still know anyone? From the old days, I mean. Most of them are dead. I still give Miss Gillingham salutations. She doesn't remember me. She did once like me. Boy, she was a beauty back then. Any remarkable new faces around here? Nobody. Well, there's that boy Rufus the Curse. I like him, despite the reputation he's made since his parents died. Poor little bastard. I'm sure a district as colourful as the docks must have plenty of stories about strange visitors and creepy characters. So, you want me to talk about the sewer dog, don't you? If you don't mind. The sewer dog is a bitch. Appropriately named. An old woman dressed in rags. She has an elegance, though. Despite her ugliness. I saw her once. Scared the life out of me. Okay. הוא בריא. רמה 3. יש לו עוד משהו בשבילי?
יפה. Tell me about the wet boot boys, Archer. I want to know more. We were there for the families and each other. It was us against the world. We were vicious, tough, even cruel. But we were united. You sound like you were some kind of radical union member. Yes, nowadays the communists and gangs squabble over pointless territory. Sounds stupid when you say it out loud. אוקיי, God of Priwen. ספר לי עליו. Tell me everything you know about the God of Priwen. Andrew never told me what they do. I do know they're vigilantes with military training. Access to some impressive firepower. And what is your personal opinion about the God, then? This God of Priwen is just another gang preying on the young and naive. Preying on people like my boy. I know how it works. I invented it. אוקיי. השגנו עליו את כל הרמזים. אבל הוא רמה 3. גיליאן לא פה והוא חולה. Why did your son really join the God of Priwen? If I believed in a higher power, I'd see this as punishment for my own sins. I deserve it for all the young men I enlisted back in the day. You don't believe in God, though, do you, Mr. Woodbead? So why did he join? Now I think about it, Andrew joined the Guard, not to defy me, but to follow in my footsteps, to make me proud. So your son has left you nothing to explain his actions? No letter or message? Not even a note. I'm a proud man, Dr. Reed, but I would kneel and pray if I thought it would give me my Andrew back. Okay. פתחנו לו את כל הסודים, כל הסודות. Have you always been so bitter? It's not bitterness, it's poorly masked disgust. When everything turns to shit, we all have to eat a spoon or two. With everything that's happened recently, the war, Spanish flu, I must concede that these are difficult times. A few nights ago, I saw a kid eating a rat. He was right in front of one of those abandoned houses nearby, just chewing on a living rat's insides. טוב, פתחנו לו כל הסודות בצד הזה. זהו, פתחנו לו כל הסודות לגמרי. יש לנו את כל הרמזים עליו, ואנחנו מסודרים. שון המפטון, אנחנו חלשים בשביל להגיע אליו. מה קרה לסטריקלנד? זה צריך להגיד פה. אני משהו יותר קרוב. בוא נראה. זה יותר קרוב. זה ממש, הנה, הוא ממש פה ממול. איפה הוא? הנה. Good evening, Mr. Delaney. What? Ah, you're that doctor. I found the location of the explosion, Mr. Delaney. I placed a flower for you where it happened, just as you asked. Really? That's so kind. I never thought someone would... Well, thank you, Doctor. It's nothing, really. And I'm sorry for your loss. What? No, I didn't know them. No car was supposed to park there that day. Stupid bastard, why did he park there? You're the man who hid that bomb. I don't want to talk about it. Leave me alone. גילינו את הסוד שלו, ויש עוד אחד, עכשיו נשאל אותו, ולפי דעתי אנחנו אוכלים אותו. לגמרי.
לגמרי. אוי, יש לו סוד עדיין. I sense your guilt, Dyson. Why is that? Did you not think violence was an acceptable political tool? I still believe our fight was just. By killing an innocent couple who were just at the wrong place at the wrong time. No way. אתה גם מתת באותו יום, אתה פחדן, או עשית טעות. זה מה שבטח יפתח לנו את השלב הבא שלו. בואו נהיה סלחנים. עשית טעות. You made a mistake. A terrible mistake. Maybe an unforgivable one. But that does not mean that you are a monster. I swear I did not want to kill anyone. I did not hide in the shadow to kill on purpose. That's my only defense. איי. איבדנו את הרמז אליו. אבל זה פתח לנו שאלה. I want you to remember the bomb, Dyson. Tell me about it. No. I don't want to remember it. Why use a bomb? What were you trying to destroy? The Dawson and Dawson ammunitions factory. A symbol of violence against the people. My group wanted to destroy it to send a message. The victims. They were not the target then. I spent so much time figuring out the perfect moment. I used a short fuse. No car had ever parked there. They all died. יש לו עדיין סוד. לבד, רמה 1, ואיבדתי עליו רמז. איי. אוקיי, כל המשימות פה נפתחו. בינתיים, כן, יש עוד מישהו כאן, או כאן. מה איתם? What happened to Toro Strickland? להביא סכין. ומי עוקב אחרי תלמה? דמת. I'm looking for Mr. Sean Hampton. Do you know where I could find him? I really don't know. I heard he'd been abducted. I don't know if he's back. Who could tell me then? About the sad saint. I'll try asking Tom what's about him. אוקיי. איפה הבחורה? אולי תעזור לי. So few clients. With the epidemic, no one dares go You still outside. working at this hour? That's what I call Miss Cavendish, would you be willing to help me locate Sean Hampton? You better ask Tom, sir. Why not answer me directly? We respect the privacy of our customers here, sir. Only Tom can decide who to speak to and what he'll say to them. גם לה יש עוד סוד אחד. ויש לי רמזים. Goodbye, Miss Cavendish.
סקסיד. מה קרה לסטריקלנד? זה כאן. טוב, נחזור. יאללה, צפון. Times like these, a good drink's just as likely to cause a problem as to solve one. Are they stupid or something? For now, everything seems under control, more or less. Don't forget to keep an eye out for this garden. צפון, איך הגעתי דרומה בסוף? מה איתך? Good evening, Mr. Fishman. Yeah. Any chance you can help me find Sean Hampton? The sad saint. Why would you talk to that cunt? Actually, that's confidential. Really? Well, go ask someone else then. I'm sure Tom Watts will gladly answer you. So. Goodbye, Mr. Fishburne. Goodbye, Mr. Fishburne. מי זה? הילד? Evening, Rufus. Evening, Mr. Reed. Do you know a man who lives in this part of town? A man named Sean Hampton. I'm looking for him. Sorry, sir. I don't know a lot of folks around here. Most prefer to avoid me. Well, I don't think you should talk to him. He may be very sick. Thanks for the tip. You might want to check the Turquoise Turtle. It's a pub not far from here. The barkeep knows everyone in these parts. So long. North or east? My guess is they're retreating for some vengeance. In the meantime, the boys are waiting for our... well, for your... צד שני. על הגשר.
דוקטור סטריקלנד. למי? How may I help you, Jonathan? Thank you, my lady. I hope to see you again soon. רגע, שנייה, למי אני אמור לספר? לאקרויד או לסטריקלנד? לספר מה קרה לסטריקלנד. אז איפה סטריקלנד? טיפה. טיפסט. תומאס אלווד. יכול לאכול את שניהם. אקרויד וסטריקלנד. איפה אקרויד? אקרויד חולה גם. Good evening, Dr. Ackroyd. You're the last... I see that you're... Are you really going... Do you need my assistance? Don't be ridiculous. למה? אבל הוא חולה. ויש לי. Then you are lucky that I have taken the time to do so. Consider it a gesture of solidarity between professionals. I wish this hospital could have received as much attention from you, Dr. Reed. We do not see you in surgery very often. Thank you for your time. We'll talk later. Good evening. If you say so. What can you tell me about the recent commotion in the hospital? Nothing like this. So you don't... We all hold fast. How do you think these recent events will affect the Pembroke Hospital? I am not... You are troubled by the death of your patient. I understand. It is something that haunts everybody in our profession. Harvey... Don't you think... Yes. Thank you for... שני רמזים נעולים עדיין. איפה סטריקלנד? סטריקלנד? הנה הוא. נכון? סטריקלנד? Good evening, Dr. Strickland. Have you seen any suspicious activity in the vicinity, Dr. Reed? No more than usual. This is no laughing matter, Dr. Reed. A patient of mine has been murdered. Mr. Fiddick is dead. I should have been more cautious. I located the shop, but it was vandalized, and the owner is missing. All I found was your order. I was afraid of such bad news. People are so desperate they're ready to burgle a shop for drugs. That's quite a list you ordered. Opium, sodium hypochlorite. It can't be just headaches you're trying to cure. This dreadful influenza, of course. I already ran some tests on hopeless cases. Without success, I must admit. Do you realize you could create a lethal poison? Without the correct dosage. Then there are the legal ramifications. Is this not true of any medical substance, Dr. Reed? However, if you would agree to improve it, I'd be glad to accept your help. As long as you promise to be scrupulous with your experiments, I may try to gather these substances and even help improve upon the mixture. That's all I'm asking for, Dr. Reed. That's all I'm asking.
מבסוט. אוקיי. הנה פתחנו לו רמז. I want to know about these secret tests you run, and if they can save people from this epidemic. Speak to me now, Thoreau. I know I may sound presumptuous, but I'm just following your steps, Dr. Reed. I'm casting away the shadows of ignorance by daring to face them. Self-confidence is essential in our line of work, my young colleague, but only if tempered with the correct amount of cynicism. But you never doubt yourself, Dr. Reed. I've read all your articles and books. You performed the most daring research during the war. בוא נהיה חששנים. Don't you think we have enough work already? Perhaps now is not the best time to be chasing shadows. Chasing shadows, really? It's funny those words coming from the only doctor here who has spent more time outside this hospital than in. Why are you blaming yourself for the death of Mr. Fiddick? It is our fault. Mr. Fiddick has stayed longer than needed here because Dr. Ackroyd and I could not agree on the correct treatment. This argument has nothing to do with his death. He was murdered. But if we had performed the surgery sooner, he would have left the hospital and avoided this fate. What is troubling you so much, Dr. Strickland? Is there something else? I had to meet face to face with the son and daughter of Mr. Fiddick this afternoon. Their eyes. I could barely stand before their accusing gaze. This difficult task is part of our job, Dr. Strickland. It's our responsibility. ייתן גם בלי איזה תרופה נגד As I also הצטננות. know they'll never get the answer to the question they daren't ask. They were the embodiment of cold fatalism. הרמה שלו, 4. אוקיי, אז יש לנו עוד רמז אחד אצלו. Goodbye, Dr. Strickland. אבל שבממשק לא כותבים. I can't let Strickland put his patients at risk with opium. Perhaps an adjusted formula will deliver more of a placebo effect. Okay. בסוף 60 זה first start. במדיקל דסק. יש לי? זה לא? לא. והפרוס? כן. יש לי 132. אוקיי. בוא נעלה לחדר. איפה הכניסה לחדר? הנה. Strickland's project could be dangerous. I have a mind to report him to Dr. Ackroyd. Okay. נעבור לתורו, עולה לדבר לאקרויד. The flower's dying. It needs water. אז תן לו מים. איפה השולחן שלי? קח מים. תן לה צמח. Fatigue, cold, anemia, migraine.
חסר לי אופיום. אני רוצה לתת את התרופה לסטריקלנד. זהו? אוקיי. Good evening, Dr. Reed. I have managed to improve the mixture by diluting it. Have you ever heard of Sir Joseph Francis Olive, or the placebo effect? No, I don't think so. Why? A placebo is a substance or procedure that has no actual physical effect. You made a placebo of my project. Why? Research has established that a placebo, as long as the subject believes in the effect, can provoke a positive physiological reaction. Really? That's fascinating. And you want me to, what, administer the placebo and see what occurs? Something like that, yes. Well, I'm a bit surprised, but I trust you, Dr. Reed. Please take the key to my cabinet and put this placebo there for future use. Yeah. איפה האופיס שלו? למעלה? ועדיין יש לנו שאלה סגורה בשבילו. Goodbye, Dr. Strickland. לוק סטורס אופיס. איפה הוא פה נכון? למעלה. שלי, לא? Okay. It's locked, all right. It's locked. It's locked, all right. דוקטור סוונזי, מה? הקורט כותב לסוונזי. Misconduct Pembroke Square, Bragan has been found guilty of deniable unprofessional conduct. Was guilty. Endangering patient under no circumstances should the nurse diagnose and start. אוקיי, הוא כתב לדוקטור סוונזי על האחות. אנחנו גילינו עליה את הרמז האחרון. נהדר. יופי. יש קצת כסף. It's locked. אז איפה הוא רוצה שאני אשים את זה? עוד מצאנו. סגוסוויק. מורטימר. יש לו ספניש פלו. אפשר לדבר איתו עכשיו. דוקטור's אופיס. איך אני אשים אותה פה אם הם לא יגידו לי איפה? זה פה בכלל? At least Strickland can't kill anyone with this formula. Okay. Investigation succeeded.
את תלמה. יש פה מישהו בחוץ. מישהו עכשיו. מפה. כל האזור הזה. שם. פסנתר. על הבית. Steady, boy! Die! חשבתי זה משהו שאפשר לדבר איתו. כדורים. מכתב, סאבמישן, ממי? Jurad Priben, common post. Vampyr activity, hospital survey, investigate. 3 days ago, one of our new recruits have warned about the presence of a female vampire hiding in the public hospital. First name, Thelma. Your mission is to discreetly go there and observe suspicious activity concerning Said Leech. And report directly back to us and will decide action should be taken. Okay. גילינו עליה, ויש לנו מכתב. יש לנו להכל עכשיו? לא. אבל היא והוא עכשיו הם מטרה מבחינתי.
E2 הוא 1. The local command post of the guard of Bremen. איפה זה? למצוא את עמדת את הקומנד פוסט שלהם, את המחנה שלהם, עמדת המנהלים שלהם, המוצב שלהם. זה למוצב שלהם פה. עוד אחד, הרגע אספתי אותו. סגור. אני הולך לדבר איתה. יש גם גופות, משהו חדש, לא? This shift never end. Yes, Strickland. אקרוי בסטריקלנד. נפתח אצל הילד משהו בינתיים. Good evening, Mr. I'm okay. עליו רמז. Your medical report says you're not affected by the Spanish flu. What do you think of that, Mortimer? Does it make me happy? Not in the slightest. If it was up to me, I would have left this place long ago. I know I don't belong here. And why do you think you don't belong here? I know the staff have more important things to do than look after me. There's plenty of patients here who need their attention. אני חושב שהוא כבר ננשך. גם הוא ערפד. עדיין יש לו סודות. אוקיי. I have to go. Doctor. מה העניין שלו? Good evening, Doctor. I've read your son's medical report, Beatrice. It's not the flu or anything life-threatening. What has you so worried? He was at death's door when he was brought here. I just want him to be better as soon as possible. He's not out of the woods yet, you know. He might need to stay here longer than expected. Take care of him then, Dr. Reed. People here only seem to focus on contagious patients. I worry my poor Mortimer will be neglected. אוקיי, זה נפתח לה ו... וואו, היא מלאה סודות זאת. היא בריאה. Goodbye, Mrs. Gossip. Doctor. Okay. Find
צד שני, הנה. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. Tell me, Thelma, what do you really know about vampires? I saw כן, when תלמה, he saw תגידי me. לי. I watched him hunt and kill. I saw his terrible wounds heal as his victim died. And then I knew I was saved. You mean you actually saw a vampire? Here. זהו, גילינו עליה הכל. אפשר לאכול אותה. אז יש לנו אותו ואותה. In London. Yes, עליו יש סוד. and it has been the answer to my pain. I must drink and kill to regenerate my decaying body. I am a vampire too. אוקיי, מה? להגיד לה שהיא הוזה. לתקוף אותה, להגיד לה שהיא לא יודעת כלום על ערפדים. או שהיא בסכנה. בוא נהיה תוקפני. You are no vampire. You are a delusional woman, convinced she is something she is not. How convenient to call delusional anyone who does not share your precious rationale, Dr. Reed. זהו, אין לה יותר סודות. מעל הסוד היא לא גילתה. I'll leave you, mistress of the dark, to your nocturnal activities. אוקיי. איפה החבר שלה? Good evening, Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. Can you tell me anything? Before the Did you recognize... I couldn't hear. עדיין יש לו סוד. Goodbye for now, Mr. Elwood. Fear and disgust on every street corner. The daily routine. איפה הבחורה? לא נאכל אותה. Good evening, Miss Howe. I need blood. Tell me, Thelma. I saw... You mean... Yes. You are no How convenient. אוקיי. קדימה, תלמה. Why kill me, brother? We could have ruled this land together and forever. מפתח קטן. בצד הזה.
זה נעול ונפתח. של מי? אלו סיס. סיפור מומנדד. אוקיי. גיליתי על פיפה, עוד משהו. It's locked, all right. Locked? סוף המצא את המכתב. הנה הוא. About this unfair situation. I managed to arrange to have you buried in the same mass grave as your wife. It's locked. It's locked. It's locked, all right. I cannot enter. מי הוא מדבר? של מוות. כל מקום פה יש ריח של מוות. סטריקלנד. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reid. Pepper, are you sure you want to leave this hospital? To become a nurse was a girl's dream. But in the end, I don't feel that useful. I want more. I want to make things change. But you're doing something important here. For all the patients who need your help. We save lives, sure. Each time we send a cured patient home, it's a relief beyond words. But since the epidemic, I feel so powerless. זהו. אבל לי ברמה 3. אנחנו עוד לא יודעים לעשות מזמורייז לרמה 3. What steps are you prepared to take to feel more useful? I don't know yet. My sister believes that the real fight is in the streets nowadays. Maybe she's right. Maybe this is what I must do. And what about Milton Hooks? Does he share your point of view? For Milton, any change means more comfort and more peace. I disagree. If you feel that saving lives is not useful enough, perhaps it means that you've lost faith. On the contrary, my faith has never been stronger. Maybe we are all just too proud to face up to the fact that science cannot compete with God. What can you tell me about the recent commotion in the hospital? Everybody's afraid. Death has always been a frequent visitor. But murder? How can we cope with that? As a nurse at this hospital, it is your duty to deal with these things as best you can. Yeah. Until it's my turn to have blood spread all over the walls. I entered the room first, Dr. Reid. I've seen what that monster did to the woman.
Goodbye, Nurse Hawkins. אוקיי, אין לי יותר מדי, שום דבר אין לי עליה יותר. איפה הבחורצ'יקה? הוא היה כאן. שימוש בשום ביתדות עץ. טוב. יתדות עץ. עשה יתדות עץ, אני צריך להיזהר מיתדות עץ, אוקיי? The daily routine. מה איתו? Damn. The pain. It's here again. איזה פה גזיות? מה איתך? Good evening, Mr. Evening. אין משהו סגור. תומס אלרוד. אכלתי אותה. אולי נאכל אותו גם. יש לו עוד סוד קטן. יש לו עדיין סוד. מחלתו לא שווה מספיק נקודות. Goodbye for now, Mr. L. Discussed on every street corner. The daily routine. I look on commands of the guard of the Prevent. או, כאן, אוקיי. לא ראיתי את זה, זה לא היה באדום. ליד הבית שלנו. אז נצא החוצה, נעבור את הגשר. קטן. כאן צריך להיכנס. אוקיי, אז או בשער ימינה או בפנייה הראשונה ימינה. בשער יש פה, יש קפיצה.
I'm sure Albert would like to know he's been accepted by the Wet Boot Boys. אלכס. 2. ארי פטרשקו, יש לו סוד עדיין. אלברט פלמר הוא 1. רמז. אוקיי. This is no place for you, sir. It's a leech! Hey! זה מהרובים שלהם. Over there! There's one of them vermin! פה בית. יכולים אליו ככה. I can't believe I'm doing this. I have this thirst for blood.
זה קומנד פוסט פה בפנים. Not a good place for a stroll. Oi, it's one of them! אני צריך להרוג אותם יותר בקלות, זו 3. הם רק 3. אני טוב בבית שלי. זה יהיה טוב. יופי, נהדר. This is despicable. I have this thirst for blood. I can't believe I'm doing this. I have this thirst for blood. נו? חוזרים לחיים אחרי שאני שתה להם את הדם. נו? I can't believe I'm doing this. It's a leech! Burn, boys! Watch out for them teeth! Pay for this! Ouch. Die, leech! That's leeching!
פמברוק, יפה. כסף, אני מקווה שיש פה משהו טוב. מה זה? Great Hunt. $5 שילינג. מה זה? Prison steak. איפה הוא? זה. סטייק. אני צריך את זה. Okay. מי שייך סקייפ, שים סמואל. צריך מישהו שיכול לקרוא ברייל. זה הסקארף.
להביא אותו, צריך לחזור. זה יותר סביר שאני אעשה. לא נשאר לנו בעצם, לא נשאר לנו זמן, לחזור לחדר הזה. יכול ללכת לישון? לא, יש לנו מספיק נקודות בשביל לחזור לחדר. נחזור לחדר רק. אוקיי. אז איפה החדר? שנייה, אני משאיר פה את האזור ריק והם באים. זה יחזיר אותי ישר לחדר. נהדר. אוקיי. אז אני חושב שאנחנו בהשקט ובבטחה בחדר, נחזור לנו המסלול התפריט הראשי. מעולה. ובואו נראה היום מה היו לנו פה. ווינטר סנואו, מיכאל, אבירן וקיוריוס TV שהיה כל כך קיוריוס, שאל שאלה והלך. אז כן, התקדמנו קצת, שדרגנו קצת ואנחנו פחות או יותר באמצע או לקראת סוף צ'פטר 3, שזה לא רע, לא רע. אז תודה לכולם, תודה למי שצפה, תודה למי שלא אמר שלום, תודה למי שכן אמר שלום. אנחנו נתראה בפרק הבא, אולי אפילו מחר. כן, אחרי המשחק של ארגנטינה כמובן, בלילה תחזיקו להם אצבעות, אחרת אתם הולכים הביתה. עמוס ארגנטינה. יאללה ביי.